Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Awe ta un produccion di Eagle Eye Media y Eric Alvarez Productions. I nos ta kla pa presentá bo un otro programa sumamente interesante den Awe con Balanta. Mi ta spera Balanta bon, ku bo a drumi dushi, ku bo a lanta ku energia pa asina bo por drenta e djarason aki. Manera hopi ta bisa djarason di tur kurason, nos ta parti simanas dos, nos muchanan tambe disfrutando di nan dianan liber. I nos ta kla pa presentá bo esaki. Nos ta yama bon bini na tur ku ta sigui nos for di Boneiru, Kòrsou, Aruba, Saba, Statia, Sint Maarten i tambe Hulanda i rònt mundu atraves di nos página di Facebook di Dutch Caribbean TV. Kòrda sigui nos tambe riba nos página di Instagram, Awe Bonaire. I si bo tin algu ku bo ke kompartí ku nos, gustosamente nos ta risibí esaki atraves di awebonaire at gmail dot com. Bon, nos ke duna bo tambe nos update di loke ta E kasonan di Covid 19 aki na Boneiru nos ta mira ya kaba sigur for di djasabra des pa tres kuater dia kaba nos no tin kasonan positivo i laat staan aktivo ekstra ku a bin aserka na Boneiru i esei sigur ta algu pa nos ta nos por bisa un tiki trankil i tambe orguyoso di dje kon nos henter EBT ta tumando e Reglanan nesesario i kon nos ta kumpli ku esakinan tambe pa nos por tene esaki. Nos spera pa e próksimo dianan. Awor aki nos por bisa ku e sifranan ofisial te ku ayera, ku ta djamars 13 di òktober, ta indiká ku tin 33 kaso aktivo, 96 persona a rekuperá, tin dos persona hospitalisá i dos morto en konekshon ku covid i 81 persona den karantena. Pues e sifra di karantena a baha bou di shen i laga nos ban spera ke ta sigui asina te awor aki 131 kaso positivo, 2271 tèst hasí di kual 2140 ta negativo. Pues nos sa tambe ku no tin hopi tèst ta wòrdu hasí manera promé 40, 50 tèst pa dia e último dianan aki. Pero kòrda bon, e yamada ta keda así si bo ta sinti kualke síntoma relashoná ku covid. Tuma kontakto ku bo dòkter di kas òf Departamento di Salubridat Públiko na sero ocho shen, sero ocho shen. Bon, awe nos tin nos programa un tiki twist, paso nos invitado t'ei, enton e tin hopi kos ku e ke kompartí ku nos i nos ke hasi bon uso di kada momento pa asina bo tambe i nos tambe por siña mas riba nos tópiko di awe. Awe nos ta bai papia un ratu riba impotensia i nos a haña ku ta un tópiko hopi interesante pa nos elaborá riba dje i ta p'esei nos a invitá Ya caba bon conoci seca nos den awe, señora Letty. Letty un feliz mainta y un bia mas bon bini den awe. Bon dia, danki. Danki na televidentenan. Danki na juffrouw pa invita mi un bia mas. Cu placer lo mi ta ey pa nos papia un tiki di e impotencia. Si. Letty, impotencia hopi bia bo ta tende cu e ta bini of e ta mas frecuente seca E sexo masculino y e tin di haber cu na e momento cu e penis no por para suficiente pa tin relacion sexual. E ta cuadra? Sí, sí. Ok. Awor, kico por ta ocasion of e motibo di con un hende homber ta experiencia impotencia? Na mi concepto, pa mi ser sincero, e ta bay te maken hopi cu bo salud. Bo kon kuantu proteina bo ta tuma di vitaminanan ku ta eksaktamente pa loke ta trata ora bo yega na e momento di relashon. Un di nan sigur ta ora bo prostat ta inflamá, ku bo tin inflamashon di nir den besindario nan e tur ta hunga un ròl. Dikon? Pasobra si e ta inflamá anto. Ku e momento bai yega pa bai desaroyá yega te na un un relashon e ta bai hasi doló. Anto bo kurpa mes ta kit'é di yega einan. Anto mentalmente tambe ta un ròl hopi grandi ku si bo sinti ku bo ta bai haña doló lo bo no no e mente ta blòkié anto yori outomátikamente. Bo no haña un erekshon tampoko. Fásil, pero esei e kaso ei ta ora ku bo ta hopi leu kaba ke e prostat ta hopi dañá ku tur eseinan. Tin kaminda ta maken ku ya den den famia e ta kai un tiki chikitu pasobra ku e e e parti ta ta kon e famia su su kon ta bisa ora ku ku bo sistema di hormonen ta desaroyá tin ku ta desaroyá lié. Tin ku ta desaroyá mas poko poko i tambe parti di bebementu alkohóliko. Dus bibinan alkohóliko tambe. Tambe tin por kontribuí. Kontribuí na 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 impotensia. Impotensia. Sierto momento, no tur ora pero sierto momentonan. Ok. Segun nos ta hasi nos investigashon un parti òf motibunan di kon un hende hòmber por eksperensiá impotensia tambe por di haber ku kolesteròl haltu, preshon haltu, Of tambe problema ku kurason, so nos tur sa e kurason den ku pòmp sufisiente sanger pa e yega na e pines pa e por haña e erekshon. Awor ta kosnan ku nos por traha riba dje pa evitá? Sigur ku si. Tin remedionan ku bo por traha kuné pa pa yuda e kurason, pasobra e kurason ta, bo mes a bisa e kurason ta tur kos, anto. Esei tin tin yerba p'e ku ta ku ami konosé ta yerba di anglo. Okay. Su flor i su reis. Anto. Anto bo ta komo ta trae? Manera un te anto bo tin un bebé òf? Sí, manera te bo ta trae. Okay. Mi tin pa e prostat ku e nirnan mi tin fleira, rais di fleira ku ta. E máksimo pa un inflamashon di prostat ku nier ku tur eseinan ka huntu. Pega enanan tin mas yerba si, pero espesial riba e e e prostat ku ta un ròl grandi e inflamashon di dje ta ta bon reis di fleira. E tin su preparashon kuné anto e ta kit'é. Bo hasi uso di e E preparashon manera ke ta nuebe dia largu tin hopi posibilidat ku ya e ta baha pasobra e e inflamashon di prostat e prostat ta manera di hende muhé un apèndiks e ta inflamá anto e ta e por skeur anto ora ke skeur e ta bai bira mas pió kual ta bira un kanser di prostat pero si bo por par'é trempan bebe yerba nan bo no tin mester sintié pa bo bebe e yerba. Bebe yerba un ora un ora. Ke mende bo no tin problema ku nada pero bo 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 ta kome salú ku tur kos pero no ta kita ku bo por hasi un Un limpiesa. limpiesa korporal kompleto di órgano. Ok. Pero laga nos bai bek un ratu riba e parti di prostat i nir paso e nir ta Ta awor ami ta tende di dje, dus si un hende tin problema ku nir e por tin konsekuensha tambe ri e por ta un motibu di impotensia? Anto kon kon bo por limpia e nir? Pasobra nos ta tende e rais di fleira pa e prostat òf e ta konta tambe pa e nir? E rais di bruska, sorry. Ah, ok, bruska. Ok. Dispensami. E e nir tin yerba di sali. No weli sali, pero yerba di sali. Ok. Esei ta ta un yerba ku ta nase Maria biaha kaminda nan ku ta salu. Ok, sali, ta make sense. Si. Ok. Anto esei bo por limpia bo nir. Pero e pregunta ta, bo tin ku bebe riba yuna? Ta ta un siklo di dos dia, di dos siman? Kon e ta òf ta gewoon un bia pa luna bo tin ku hasié? No, un tratamentu ku bo ke hasi un limpiesa korporal ta un tratamentu di dos bòter di dos liter, bebé pa awa kab'é, bo ta kla. Dus eigenlijk ta kos di un dia? Si, si bo bebe dos bòter di awa, dos liter, kuater liter di awa pa dia, e por bai di un dia. Pero ami semper a bisa mihó bo bebe na yuna anto promé ku bo drumi. Anochi prome ku bo drumi ta hopi importante pa bo bebe dos glas di awa. Anto mi ta bisa, so te ora bo nirnan ta bai tra. Anto si bo tin e dos diferente, e esun pa limpiesa ku e awa normal, mi ta kere ta un bon kombinashon. Ok. Awor, ora nos ten papia di preshon haltu, ku por ta un motibu di impotensia, tin yerbanan ku nos lo por usa pa baha e preshon aki? Sigur no. Tin yerba ku ta baha e preshon mesora. Ok, manera? Ah, Magdalena. Magdalena ta e flor bunita ku tur hende ke tin tur koló. Mi a google hopi, enton mi ta bai den dokumentalnan di yerbanan di remedi. Mi mi yu hòmber a saka un stapel asina grandi di avir di loke ta trata e Magdalena. Bo ta hañ'é riba google riba e nòmber di Madagascar periwinkel. Anto e yerba ei ta un yerba hopi poderoso, mesun bon ke ta hasi, e por hasi daño si bo no us'é manera e ta preskribí. Anto kon e preskripshon di e yerba aki ta? Pa preshon e tin su su tantu, pa preshon bo ta kita blachi, bo ta awa kayente, laba limpi limpi, bo ta awa kayente laga e trèk, bo ta bebe. Pa pa suku tambe ta bon, pa pa menopousa tambe ta bon. Mi tabatin un kliente un bia, el a yega ku suku menopousa ku preshon tur altu. Mi di kuné, mi shon nos ta bai usa e yerba, pero un ta ta un tiki lat pa kita e yerba, pero den ami ta bisa semper den momento di bida o morto, bo a pidi Dios di daba Naturalesa ta autorisashon. komprondé, Sí. sí. Anto ora ei mi a kit'é, despues un 20 minuut, 30 minuut nei e tabata tur kos a normalisá. Dus esei, tin mas yerba pero ami ta konsehá esei, pero mi ta bisa tur hende, tur tur televidente e ta un bon yerba pero bo tin ku sigurá bo mes di tur loke ta preskribí di dje. Dus tuma konseho serka un hende ku sa No, bo mes por subi Google, bo ta buska e bou di nòmber di Madagascar periwinkle. Ok. Anto eri bo ta mira tambe kon Kon e nan ta hier. prepar'é, kon e ta zit eruit, tur kos. Ok. Pasobra esei ora ku mi homber a bisa mi, mi mes a bai buska. Anto mi yega haña hopi, hopi, hopi yerba mas. Ok. Awor e yerbanan ku nos ta papiando di dje aki no Letty, ta yerbanan ku nos por haña na Boneiru? Sigur no. Tur? Si. Den mondi ta kos ku nos mes por kultiva? Magdalena bo por kumpra atrobe na marshe, tin ora baña e kanti pura hendenan bo por kita un stek bo ta planta e ta pega e ta bira hopi i ademas tin tur koló. Den e dokumental ku mi tin di Magdalena tin kon nan ta kultiv'é na tera friu pasobra e ta un mata di tera kayente anto kon karu e ta. Ok, ta kina nos pon e gewoon. Gewoon piki pasobra e ta manera un onkruid tambe. Tin hopi hende gusta e flornan pasobra e tin tur kolor di flor masha bunita mes. Ok. Pero afó nan ta bende hopi sèn. Ok. Pa un plancha. Por por ta un idea pa pa un negoshi nos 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 no sa. Awor kolesterol kolesterol haltu kon Kiko nos por, ki yerba nos por usa pa trata esaki anto ere pa evita e impotencia? Colesterol tin hopi yerba, bo sa tin hopi yerba ku ta traha riba diferente manera, pero kada tin tin sierto di nan ku ta presis riba esei bo ta us'é pa e traha mas tantu. E magdalena mes ta un ku ta bai colesterol tambe, pero un colesterol haltu e mihó manera pa bo bai bo ta Kue un mandarin. Mandarin? Mandarin. Un mandarin ku kaska, ku pipita, ku tur kos. Ok. Nuebe dia bo ta hinka e tres mandarin, laga usa tres mandarin. Bo ta juice saka manera un kopi, bebe tur meinta na yuna. Dus no apelsina pero mandarin. Mandarin. Ku kaska, ku pipita, ku tur kos. Bo sa un e juicernan? Si, si, si. Anto bo ta bebe kompleto. Ok. Nto na kaminda e e kolesterol ta baha. Pa nuebe dia. Nuebe dia. Riba yuna. Si, nuebe dia riba yuna. Ok. Bon. Dus si bo tin kolesterol haltu mandarin. Si. Si, si, mi ta bisando juffrouw kosnan ku ami a eksperensiá. Si, si, si. Anto mi ta kompartié. Klaro. Pasobra semper mi gusta bisa algu ku mi mi a eksperensiá pa mi tin sigur ku e ta traha. Ok. Juffrouw a komprendé? Si, mi ta komprendé. Anto. Asina e ta, tin hopi kos, tur yerba ku tin ta traha bon riba kurpa di hende, tin yerba ku no ta bai ku sèrto pasobra asta yerba tin hende alèrgis na dje. Pero mayoria yerba ta usa, bo ta us'é pa diferente kos. Bo komprendé? Anto e banda di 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 manera bo ta bisa kolesteròl altu. Tin yerba pero ami ta konsehá E mandaré. e mandaré. Ok. Awor, nos sa tambe ku pa bo por haña un erekshon, bo kurason su kondishon mester ta saludabel pa e por pòmp e sanger ei pa pa na e pinas pa bo por haña e erekshon. Awor, si un hende tin problema ku kurason, ki yerba nos por usa pa pa yuda esaki? Ku mi sa bo ta usa e flor di di anglo. Aha. Anglo ta un yerba ku nuende no ke tin e den No, kura. ta hasi hopi doló. Sí. Pero su rais i su i su flor ta santu remedi pa kurason. Serio? Mesun preparashon tambe a mi a serka tur. Ok. Dus hopi ta ta importante pa nos bebe yerba kayente òf nos por bebe tambe nan nan mi bisa esta manera iced tea? Sí, bo por bebe yerba manera iced tea. Ok. Bo por bebe lou, si bo no, si pasobra tin ora e yerba na lou e no ta smak. Ami tambe tin ora mi bebe yerba mi a yena e bashé bebe la kaba, pero tin si bo ke bebe kayente bo bebe kayente. Pero si e ta un yerba manera den kaso di ya pasa e covid treatment bo mester bebe pasobra e mester pasa kayente den garganta. Ok. Pero sobra yerbanan bo por bebe friu. Bo por bebe lou, bo por bebe ku ijs. Asta mi ta konsehá si bo no por ke smak, bebe un tiki lamunchi den dje. Ta kibra, kibra e smak un tiki. Awor, banda di lamunchi por pone tambe algu dushi manera suku òf honing òf preferibel no? Wak, si e mi ta preferá si bo buta suku ta esun di klenku, e suku duru. Ok, ok. Anto no honing. Es e rietsuiker. Si, e rietsuiker. Si no honing. Bo sa, mi a bin fekolo un bia mi a bin ku e suku di kaña mes. E tabata hopi bon pero ya mi la kaba. Pero e tabata tremendo. Anto ami ta prefera semper e suku di baster. Ok. Si ta e suku ègt bruin. E skur skur ta baster si. Si no? Òf esun klenku. Ku bo ta raspa. Ami a rasp'é bot'é den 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 baki mi us'é ku esei mi a usa pa mi uso personal. Awor e suku di bastra ei bo ta usa e otro for e suku blanku? Pasobra e e ta e ta hopi grof anto tin bia ta manera pega na otro asina bira manera un piedra. Si, tin e bloki mes, e mesun ku bo ta ami ami ta usa un raspu grandi mi ta rasp'é yen'é den un un baki chikitu esei mi ta usa ora e kaba mi ta bolbe rasp'é. Mi tin suku blanku si pa otro uso pero ami esei mi a usa. E baster ta esun ku Letty ta rekomendá nos. Si. Awor Letty nos ta papiando di impotensia pa hende hòmber òf di hende hòmber pero hende muhé tambe por eksperensiá impotensia. Sigur ku si. Pero hopi bia e no tin di aber ku kos físiko tòg? E impotensia seka hende muhé. Seka hende muhé e ta mas emoshonal. Emoshonal, anto mentalmente, anto durante bo ta kambiando siklo. Ok. Mi ta kere, ami a eksperensi'é, pasobra mi a haña premenopausa na hopi yòn, anto mi a eksperensi'é. Hopi durante ku e menopausa, e menopausa ta mentalmente. Oh si? Konta nos un tiki kon asina. Mi kurpa ta kambiando tòg Letty? Si, e ta mentalmente. Si bo bai laga bo mente vòlg loke menopausa ta hasi ku bo kurpa, ta hasi ku bo kurpa, bo ta bira loko. Anto kon bo ta kon bo ta switch e kon kon bo ta kita e parti mental pasobra bo ta sinti si loke ta pasando. Bo bo sabiendo ku ta menopausa anto asta bo por pidi un ami a bai un ku nan ta bisa un dòkter spesialista pa yuda bo mentalmente. Kon pa bo deal kuné. Pasobra e ta buta bo soda manera den airco na dieseis bo ta soda pipita grandi grandi. Sí, sí. Anto si bo laga e pipita grandi nan ka sali traha riba bo nervio bo ta bai bira di kabes pasobra imposibel ku mi por soda pipita grandi pasobra mi tin un airco na dieseis buta riba mi. Exactamente, ta sinti manera ta solo di diesdos, solo di merdia te. Juist. Ya. Bo no ta drumi bon anochi. Mi tabata drumi, mi ta bis'é e mucha hòmber, Ba stroba mi drumi. E lanta i drumi abou den kamber. Pero den kamber abou e tampoko pa mi no ta bon. E ta lanta e ta bai den sala. Mi ta bai te den sala su tra bai pleita kuné ku e drumi. Anto ami no por drumi, e lanta i subi outo e bai dje kunuku e drumi binti mañana. Ami keda kana asina te ora ku mi haña soño. E ta algu no dushi pa bo eksperensiá, anto mi ta kere ku si bo ta un bon bebedó di yerba bo ta miniorá e e efekto di e menopousa. Anto dòkter por duna bo remedi, mi ta alertá no tuma hormonia, no tuma remedi di hormon. Pasobra bo ta alterá di bo nan ku ta kambiando siklo. Sí, no? Dus nan mester batayá kontra otro den e kurpa. Sí, anto nan batayá di bo kurpa bai bo kabes. Bo komprendé? Anto e ora ei e ta bira hopi mas difísil pa bo por pasa over di e e premenopousa te pa bo so tin bo pasa e pre kaba pa bo bai drent'é. E ta un kaso hopi ferfelu. Bo ta haña e momentu di tin relashon ta bai kansá, bo ta na bo nèrvio, bo no ke tende nada, bo no ke mira nada. Enton einan e kos a kuminsá ku bo mente a kuminsá neglishá e sintimentu pa un relashon. Enton einan mi ta bisa e ta impotensia pasobra ku Mi no ta sintié nada. Ya mi mente a blòkea, blòkea mi na e pide kompletamente. Anto banda hende hòmber tambe tin aber ku mente. Pero kon ku bai bin, ami ta bisa tin aber ku mente banda hende hòmber i nos hende muhénan i nos hende hòmbernan. Un ehèmpel, bo kasá ta bezig ta eksperensiando un par di impotensi. Ku na e momento di di relashon anto boso ta bai dòkter, dòkter ta bisa ya ta algu ku por pasa tur esei ta bai kontrolá prostat keseinan wak shonnan bo yega kas bo sa traga ora bo la bati chap piki henter dia kante kaminda la yega kas kansa la kome la baña. Ora ke bai benta su kupa riba kami òf e ora ke bo sa ke na kaminda su kuminda tur kome sa kla, dal un baño, dal un drès, ward'é nèchi, sèksi asina, bo ta yuda. Bo ta yuda leit e mente af e bai drumi p'e e hormonanan traha dwars ku ora ke. Ta asertivo, no sinta warda. No sinta warda nada bin, bo mester ta alerta ora bo yega na e edatnan. Ku nos por spera premenopousa. Ami a haña premenopousa fi trinta i piko aña. Ya. Anto. Pero ki ki Letty a hasi na e momento ei? Pasobra ta un proseso ku nos tur, tantu e sekso maskulino komo femenino, ta pasa dor di dje. Anto e intenshon ta pa nos por duna mas tantu informashon ku nos por, Letty, Pa mi tambe. Pa nos sa kiko nos mester hasi, kiko nos no mester hasi na e momento ei. Bo no mester alterá bo mes. Bo no tin mester alterá pasobra e no ta algu normal ku pa un dos tres bo ta haña kon nan ta bisa e palabra? Bo ta bo ta bai pèrdè e e e sistema di. Ku e palabra. E impotensia? Impotensia. E no ta normal ku bo ta bai hañ'é si bo haña menopousa. E por ta posibel. Ok. Paso no ta ku menopousa so bo hormonanan ta kambia di siklo. Tin hormonanan ta depende remedinan ku nos a bebe. Exactamente. Ku nos ta kome. Paso tin remedi ku ta ku ta ku tin e ta kontené hormonnan tambe. Anto nos mes hormonnan ta traha manera e mester ta pero si bo alterá nan ku sierto kosnan e por konse e por tin konsekuensianan un tiki ferfelu. Ok. Leti nos tin ku bai pa un pousa, pero nos bai ora nos bin bèk nos ta bai kombersá kiko nos por hasi i kiko nos no mester hasi na momento ku nos ta eksperensiá. E por bira tokante kuminda tambe. Eksaktamente. Ora nos ta eksperensiá impotensia. Nos ta bèk un bes den awe. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Bisa ku e avion ki tin mag di bai laira, ni maske shen piloto bin mas di bul'é, e no por bai ku ne laira. Na chikitu nunka mi a pensa ku mi lo ègt bira piloot. Tur ora mi mira un avion pasa den laira, mi ta wak ariba. Nan ta puntra bo, no tuma mi na malu, kuantu aña bo tin? Un pasero ta yega den avion, e ta puntra mi, Unda e piloot ta? Bo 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 tin un responsabilidat hopi grandi pa ku e pasaheronan. Tur estudio ku ta partikular òf no ta kumpli ku un kualifikasi doshé ku Hulanda ta rekonosé no ta bini na remarke pa finansiamentu di estudio. Tende, e kos ku nan ta hasi ta peligroso. Dus si bo mira pa di fout ku ta wòrdu hasi si bo ta konta bo mes. Fout trae fout garafal el a stapel nan op mi den. Retraso, senti ora no por keda afó. Bon, dus e dos kosnan huntu a pone ku e avion. Si e meneer lo bira bai bèk, e meneer lo tabata na bida awor aki. E momente kosnan a kambia, ku si nos ta kuminsá wak weight and balance. Duna tròt, promé ku bo sa bo lanta, spit ta bai, ko kuminsá pita, altura ta bai laga bo. Wow, un dia ami lo ta esun ku ta mandehando e avion. Ora bo ta baha bo ta mira laman ku seru einan, e ta erg challenging tambe. Pa bo pusha nanishi bou, despues bo ta lan hisa e nanishi bek pa bo baha mesora. So bo tin ku zorg pa bo para, so si bo no para na ora, bo ta drenta laman. E efekto di Covid 19 ta ku tur kos ta totalmente plat den e mundu di aviashon. E problema ta ku ora un avion crash for un grandi a muri 400 hende den un dia. Mas mas malu ta corona ku aviashon ku avionnan. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Bon, nos ta continua den nos pausa, nos a haya un punch, un morning boost, un lanta morto cu mi tin cu bisa bo, mi e ta recomenda bo pa bo bay check pa bo bebe tur meinti un shot asina aki. Tremendo. Lanta tur kos ku ta morto den kurpa pa asina bo por disfrutá di e dia aki. Tur esaki bo por haña serka Letty i awe nos ta kòmbersando sigur riba e tópiko ku ta impotensia pa nos wak kiko tur yerba por yuda nos kuné, kiko nos mes por hasi na kas. Un kos si, kòrda bon si bo ta sinti algu semper tuma kontakto ku bo dòkter di kas. Bon, esei ta e rekomendashon i nos konseho pa tur hende. Pero nos sa ku yerba por yuda i si nos us'é manera Letty bisa rato pasá di e manera korekto e por evitá nos yega na porta di dòkter. Letty, nos a papia den e promé segmento kiko tur por okashoná impotensia. Awor ta great tambe pa nos por menshoná banda di e yerbanan ku nos por bebe, nos alimentashon e importansia di esaki. Anto kiko tur nos por kome ku por yuda pa evitá e impotensianan aki? Wèl, kiko mi por bisa? Na Boneiru bo ta tende, bo ta kome karkó, bo ta kome kreef, bo ta kome tur eseinan. Oester. Oester, tur eseinan bo ta kome diferente tipo di marisko, kual ta hopi bon, pero e marisko por yuda bo, pero e ta hasi bo mas malu pasobra e tin hopi kolesterol. Exacto. Tur kos den balansa. Sí, tur kos tin ku keda balansá. E proteina di di karni bo por hañ'é den bonchi. Anto bo por kombiná juice ku bo por bebe di bèrdura ku ta yuda kita bo demensi, demensi no sorry, Impotensia. impotensia. E jusnan tin diferente pero mi por pronuncia un cu cu por yuda sigur ta broccoli, selder mericano, wortel, un par di blachi spinazi, anto roibit, bo ta bo ta blender e juice sin lubida ginger. Un tiki lamunchi. Un tiki lamunchi. Si bo no ke bebe pasobra e tin un smak. Si, ta masha dushi. No, pa mi si e ta tremendo. Ok. Nada ku ta super bo no ta dushi, tu me dimi. Bo ta, bo ta mete un tiki honing den. Ok. Bo komprende? Anto bo por trae na sopi. Bo por traha sopi. Esei si lo mi por, bo por, mi ta dal e mas mihó mi ta kere. Bo por trae na un, un. Un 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 algo di bebe un un Ne un un juice. shake. O ne un smoothie. Juist. Ok. Ese smoothie ta un dos tres pero e ta trata mas tantu di e e mineral vitamina D ku E na ei pa yuda bo mester tin e bon heru na bo den bo kurpa e sistema di heru mester ta bon anto. Pa bo por tin un bon sirkulashon sin inflamashon. Pasobra juffrouw sa inflamashon ta trese hopi problema. Inflamashon di órgano ta algu ku ta un ròl masha masha grandi riba impotensia. Pasobra e ta doló. Pasobra tin ora tin relashon ku ta doló anto ei bo ta mira ku tin algu ku no ta klòp. Anto. Bo por bai dokter pa bo sa mas sigur kiko ta pasando, pero promé zòrg pa bo ta salú. Unda pa bo ta salú, dal bo yerbanan. Wak akinanan, si bo ke bin kumpra yerba, bo bin kumpra yerba, si bo ke bin kumpra e traha kaba, bo bin kumpra e traha kaba, pero tur kaminda tin yerba. Pero mi ta kere nos tin kuminsá pasa, por ehèmpel un generashon manera di ami ku nos a lanta, bo sa bo ta haña tur kos kaba paketá nèchi den supermarkt ku bo por kumpra, ami no sa ke esaki ta. Dus, laat staan pa kiko ta sirbi. Sí. Pero bo no konosé. No, mi no konosé. Awor esei ta loke ku ami tin hopi deseo di sera tur hende konosí ku e yerbanan. Anto ku nan mes por usa tambe. Pasobra ku ami por kue, mi por kue bo te mane esaki su rais, bo ta kita ku bo tin ku bai operá bo prostat promé ku nan sey'é, bo ta raspa esaki. Esei ta rais di? Rais di bruska, pasobra e mata yama mati bruska. Anto e rais ta kita inflamashon. Di bo prostat. E prostat kamin ke sinti e ta un ròl hopi grandi riba hipotensi. Anto. Bo por bo por drech'é sin tin ku bai afó. Pasobra ta ora e inflamá, ma mi ta bolbe bisa e ta manera un apèndis, ora e inflamá anto einan e problema ta sinta. Anto esei e reis di fleira bo ta raspa fe dje, ta mes ku un ginseng, ginseng ta karu, en ta manera esaki ta den den kategoria di un ginseng, bo ta raspa fe dje den bo kòpi laga e trèk. Bebe. Bebe nuebe dia, bo ta stòp, despues un siman bo ta bolbe bebe un sèt nuebe dia mas. Anto bo mes ta mira, bo ta bo mester konosé bo kurpa tambe pa bo sinti, hey, e kos ei ke drecha, mi no ta sintiendo ekis ekis kos mas. Ok. Awor un di e puntonan tambe ku por okashoná impotensia ta strès. Sigur ku si. Nos ta biba den un mundu òf nos Foral nos awor ki tur den ta drùk. temporada, si. I òf situashonnan di bida tambe por hinka nos den strès. Tin algu ku nos por hasi pa evitá e strès? Bo por usa yerba mira mi. Tin yerba ku ta traha espesial, por ehèmpel, yerba di holi anís ta un yerba ku ta traha espesial pa trankilisá bo. Esei ta esun ku e flor? E bòshi flor kòrá kima. Kòrá kima, si. Kòrá kima, un bòshi. Purple ei. Juist. Esei ta algu ku bo por bebe atardi, den dia, aneisat tambe bo por bebe. Bo ta haña aneisat, bo ta haña rozemarijn, bo ta haña tur eseinan ku bo por bebe pa trankilisá. Tambe, ya, esaki ta un ekstrakto ku bo no ta haña na Boneiru. Pero esei nan tabata usa antes hopi, e yama awa del Carmen. Na druppel. Pero bo ta haña valerian tea, bo ta haña e yerba seku di valerian, ku tambe bo por usa. Anto shownan di eksperensia, si bo tin un preokupashon, si ta kos ku bo por kambia, Cambia, pero si ta cos cu bo no por cambia, laga bay. No hari juffrouw, pasobra asina ta, pasobra awendia tin hopi cos, hopi cos cu cu bo no sa con pa bo deal cune den e situacion, den e temporada di covid a drenta, hopi cos. Mi mira, danki Dios, mi ta yama gracias na Señor cu na Boneiru te ainda ta bayendo. Ami ta bisa de maravia. Sí. Pasobra ora bo tende kiko ta pasa na Kòrsou ku Aruba, sin konta pafó na e mi no ke mi ta mira ni televishon pasobra mi wowo keda basha awa. Anto mi ta bisa mi muchanan wak aki, nos tin suerte, nos ta bendishoná. E ora e tin hopi kos na kabes pa trese problema. Dus no pone algu mas aserka. Anto kombersá ku bo señora, kombersá ku bo partner, bis'é bo sa kiko ta pasa, ban sali, ban sinta kantiá un ratu. Anto abo komo hende muhé partner zòrg pa semper. Ta palabra. Bo ta intacto p'e. Kasá, bo Ready bo steady. 50 aña kasá, pero ora ke kas ora kasá ya fe trabou ei, bo mester ta pará sexy sexy hasta por ta ku un tiki lipstick a ward'é. Ok, bal la pena, bal la pena. Sí, risibié dushi. Pasobra tin un un vínculo ku ta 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 kibra e e ánimo kaba. Anto ku e yega aña bo ku Patusha shaka Kon lo ku a tata paña, e a kaba di a kaba manera. bari manera el ba kai drumi den e kama promé ku nen sin wak e men. Kon baki e ta bin bei. Ya. Ke men di e ta bai di ambos banda, e komunikashon anto ku e pas mental. Ok. Dus tin hopi kos ku nos mes por hasi. Por hasi. I nan Kontra ta yuda. impotensia anto e ta kuminsá na nos mes salú, kiko nos ta kome, kon nos ta kuida nos mes. Nos por sigui na e yerbanan, pero tambe na e komunikashon entre e pareha. Sigur, sigur. Si bo a sinti ku, manera e hende hòmbernan mi ta konsehá, si bo a sinti ku e kos no ta bai djakitea, kombers'é ku bo pareha. No tene bèrgwensa. Pero wak, esei ta e kos lèt. Hopi bia bo ta wak, bo, komo hende muhé, tòg den e akshon, e akto seksual, bo ta sinti, ok, mi pareha no ta, no ta hañando erekshon. Kon bo por hasi kas bis'é ki ta pasando? Esei ta e konfiansa mutuo di un pareha. Ok. E mester komprondé ku bo ta por bis'é pa bon pa nos bai buska yudansa. Ok. Pasobra mi no ke pa bo sinti bo malu. Pero atrobe mundo a bira moderno, antes e konei tabata tabú pa papia, pero awoki nan ta normal, por pasa. Anto si bo no komuniké, bo no ta haña yudansa. Pasobra por ta ta un kos a preokupá bo na bo kabes, bo partner mes ta yuda bo pa klara, bisa bo, oye no, no preokupá ku esei, nos a drech'é, e ta bai drecha. Anto e ora bo no mester di yega aserká dòkter te pa bai wak prostat ku tur eseinan, pa bai wak ta dikon ku e men sanger un. Anto tur es ten ku bo a pasa e prosesonan ei bo ta bira asina ansioso ku bo ta haña mas strès ariba pasobra bo tin ku wara resultado di sanger, bo tin ku wara resultado di prostat, bo tin ku wara tur e resultadonan ei por ta. Anto na Boneiru sigur mi no ta kritiká pero bo a bai nan bisa no mi a wara resultado ainda. Ta algu ku ta da algu duru. Anto tin sierto strèsnan ku ta. Mas flexibel pero tin cu echt sin gaña mi no ta hende homber pero mi por imagina mi vooral un hende homber cu a cana asina aki tur ora anto e yega na e problema mi por imagina mi con altera tur cos por ta den su curpa pero no e tin cu gewoon keda trankil anto comunique comunique cu bo partner por ta ta algo cu boso mes por por cambia. Resolve di un manera of otro. Sí. Awor Letty, di patia tambe por yuda contra impotencia? Sigur no, patia. Bo ta buta patia. Oh. Sí, tambe nos tin un bebe manera un juice? Sí, manera un shake. Ok. Wak sali, ban buska e shake di patia nan. Pa nos bebe. Tin un fruta mas ku bo ta combina kuné. Pero mi por kòrda e oki. Awor djis kome e patia gewoon tambe? Si, bo por kome. Ami kome patia ku pipita ku tur ko. Si, ami tambe. Si. E ta hopi bon parti di di nechi. Nechinan di pasku, almendra, tur eseinan tambe. Walnoot tambe? Es tambe, e nan tin bon proteina. Nan tin e bon vètnan. Si, e vèt bon, manera awakati. Nan tin e bon vètnan. Como ne? Anto e bon vètnan bo sistema immuun mester ta bon, bo sistema di heru den sanger mester ta bon, anto bo sanger tambe mester ta na un nivel tòp en òp, bo kurason bon. Entonces nos por bai guera, ayo impotencia. Sigur, sigur. Ok. Anto tin ora ta un impotencia mentalmente so ke men di ta djis papia. Si ora bo papia bai un alivio grandi. Exactamente. Nos por conclui Letty cu eigenlijk, eigenlijk impotencia si nos ta salud no mester ta parti di nos bida? No. Segun ami no. Dus un hende homber por ta potente te na su ultimo dia di bida? Mi bisiña a traha un yu cu sesenta. Dus dat zegt wel genoeg mensen. 60 y pico aña. Ok. Eh, ami? Na Rincon. Mi bisiña na Rincon a traha un yu ku 60 y pico aña. Anto e ta yama su mes hombernan ku kracht. Ok, vale la pena. Sí. Vale la pena. Pues, um, wow, ke men, no worry. Serio awor aki e yamada ta ku si bo ta eksperensiá impotensia, sea hende hòmber òf hende muhé, i bo tin un pareha, kòmbers'é. Sa, tin konfiansa i i ataká e ku e toro tene na su kachu. No laga e sigui drenta den boso relashon òf tuma dominio di bo bida. Pa tur kos tin solushon na e momento ku nos mes tuma akshon pa mehorá esaki. I outomátikamente Letty t'ei ku Letty por yuda e parti di medisina ku yerba, kòrda dal bo bo morning boost òf otro diferente punchnan ku tin pa por yuda bo sistema pa bo por keda salú. Inmunológiko mester ta up and top. Ok, up and top. Wanneer nos por bisa te despues na impotencia. Letty, e juice ku nos a bebe aki, kiko tin den dje eigenlijk? E juice ei tin. Of e punch, e morning boost. E ta hopi dushi, sin gaña. E punch ei ta konsistí di ginger, kiwi, honing, lamunchi, hopi blachi di yerbi ole anis, yerbi ole normal, oregano, lamungras ku yerba buena. Ta hopi hopi blachi. Pero e ta smaak echt un punch anto bo Letty no a hinka mane tip top ni nada den dje. No, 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 no. Pur natural. Pur natural. Nada. E honing. E ta smaak echt manera punch. Bo ta sinti smaak di kada, kada blachi. Ami bisa, mi ta, ami por distingui ora mi proef'e, mi por distingui e smaak di oregano, yerba buena tur esei. Si, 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 si. Te yega na e kiwi. Ok. Pero, despensa, semper mi ta, mi ta ke traha un punch, mi a purba trae tur manera, purba trae, purba trae, te ku mi a yega na esei. Pero nos tin e punch di lanta morto, pues si abo mester di dje, leti tei tur djasaber dilanti Selibon, bo por pasa serka dje, anto check bo morning boost of mihó bisa bo punch di lanta morto. I si bo tin kualke otro pregunta tambe relashoná ku impotensia of over di yerba, Gustosamente Letty lo yuda bo tambe den esaki. Letty masha masha danki. Semper na ordu, lo mi bai sigui Google manera nan ta bisa, pasobra mi ta Google riba computer y mi ta Google den pueblo. Awe si! Di tur caminda bo por haña informacion. Sigur sigur. Bo ta, mi tin amistadnan hende grandi, nos ta papia, mi tin amistadnan di tera afo. Leu por papia, anto mi ta kombersá di kada un ku mi tene opinion i di loke ku mi mira den Google, mi ta saka mi konklushon, hey, esaki a bisa e mesun kos, esaki tambe ta bisa e mesun, ok, ami ta gust'é asina. Asina ki, purb'é anto ban guera. Purb'é ban guera. Esta bon. Leti, nos ta keda pendiente pasobra nos tin mas tópiko ku nos ke kombersá ku Leti over di dje. Sigur, sigur. Dus tambe televidente keda pendiente pa esaki i esun ku awe a shòk mi mes mes ta e tres mandarin Si bo tin colesterol halto. Dus blende, bebe mane un juice, sampet, santo remedi. Mane nos ta bisa na bon papiamento. Nos ta bai pa un pausa ora nos bin bek, awe ta continua. Bek un djis. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Danki pa yama Maduren Curiels Bank. Ku Zuli, kon mi por yuda? Juffrouw, m'a komprondé ku MCB no ta prent ni post resumen di kuenta mas. Korekto, señora. MCB ta stòp di prent i post resumen di kuenta di spar i kuenta koriente personal i nan lo ta disponibel online. Ta kon mi ta hasi kontrolá mi kuenta? No preokupá. Señora ta hasi uso di nos servisio di MCB Online Banking kaba? Online banking? Ai no, juffrouw, ni online ni onstreep. Ku MCB Online Banking, señora por hasi transakshon bankario, chèk saldo i wak resumen di kuenta. Resumen di kuenta online ta presis meskos ku e vershon di papel i ta yuda kontribuí tambe na nos medio ambiente. Ok, juffrouw, masha danki pa e yudansa i pasenshi. Pa mas informashon tokante resumen di kuenta online, tuma kontakto ku nos. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Bon, awe p'e djarason aki 14 di òktober ta kontinuá i nos a kaba di tene sostené un entrevista interesante ku Letty over di impotensia i di bèrdat mi ta spera ku nos tur tuma esaki na serio i si bo ta eksperensiá e fermedat aki tuma akshon riba dje. No ta nada pa ta pa tin bèrgwensa, tuma akshon anto bo mes a tende kuantu posibilidat tin pa mehorá e situashon tokante impotensia. Bon, nos ker a kompartí ku bo tòg promé ku nos kaba nos programa di awe un video kaminda nos por mira muchanan ku ta tuma e importansia di medisina di yerba. Laga nos ban chèk e video ratu. A pleasant morning to all. I, Anna Sharel of Little Flower Public School Murmur, like to remind you about the importance of medicinal plants and herbs. The term medicinal plants include various types of plants used in herbalism. Nowadays, herb refers to any part of the plant like stem, flower, fruit, seed, bark, flower. These plants are also used as food, flavonoid, medicine and also in certain spiritual activism. Plants have been used for long before prehistoric period. Over the past two decades, there has been tremendous increase in the use of herbal medicines. Treatment with medicinal plants is considered very safe or there is no or minimal side effect. These remedies are in sync with nature, which is the biggest advantage. The golden fact is that use of herbal treatment is independent of any age groups and sex. Plants, medicinal plants such as olive, tulasi, turmeric and ginger cure several common ailments. Some plants are used to keep away ants, mice, flea, fly, homes and offices. As our lifestyle now getting techno-savvy, we are moving away from nature. While we cannot escape from nature because we are part of nature. As herbs are natural products, they are comparatively safe, locally available, eco-friendly. 80% of people worldwide rely on medicinal plants for primary healthcare needs. These herbal medicines today are symbol of safety with synthetic drugs which are regarded as unsafe to human being and environment. So it's time to promote the growth of medicinal plants to save the human lives. Thank you. Pues asina nos por mira e rekomendashon, asta muchanan ta mira e importansia di medesina di yerba, pues pa nos tambe, pasá nos ta biba den un bida ku tur kos nos ke liye liye, pero nos ta yega na e punto ku kisas nos tin ku bai bèk manera nos grandinan tabata biba i kome di loke tera produsí. No tin nada mas salú ku ora bo por kome loke tera produsí i nada fabriká ku ta por ta smak hopi mas mihó pero ku tin efektonan tòg negativo riba nos salú. Bon, pa nos tambe finalisá nos programa di awe nos tin un atvertensia ku tin bientu i tambe awa seru pa awe entre awe i mañan. Pues tene bon nota, spesialmente doñonan ku tin boto, ku tin ku tene kuenta yori ku laman brutu. Bientu por bini di sùit i lo bira te ku dies kònòpi. Esaki por trese olanan haltu entre ayera mardugá i awe mehinta. Esaki a sòru tambe pa basta molèster pa doñonan di boto. P'esei e atvertensia ta keda pa tene kuenta ku tin hopi bientu i tambe laman brutu i awaseru ku ta bai kai den e dianan ku ta bai bini. Pues nos ta keda ku e atvertensia di mal tempu posiblemente pa nos isla di Boneiru. Pues esaki ta e atvertensia i tambe un tiki nos pronóstiko di tempu pa awe. E olanan ta aproksimadamente un meter, pues tene kuenta ku esei. I nos bientu tin chèns pa awaseru tambe i nos temperatura por ta entre máksimo di 32 grado Celsius i mínimo di 28 grado Celsius. E bientu ta bini direkshon oos i esaki ta moderá. Pues mi sa ku tin fakansi hopi di nos ke bai laman pero tene bon kuenta ku e tempu ku nos tin awe ku e laman por ta brutu pa nos no mester tene di yun desgrasia. Bon, ku e tópiko aki òf ku e punto aki tambe nos yega na final di nos programa di awe pa djarason 14 di òktober 2020. Si bo ta sinti un tiki kebrante di salú, un pronto rekomendashon ku ora chèk kua yerba ta bai pa por mehorá e salú, outomátikamente lanta morto ei ta un kos ku a lantami duna mi energia ku mi a gana bai kore inter malekon dos bia bin bèk. Si bo hasi aña awe, pabien, tur kos bon, bendishon di Dios, pasa un dushi dushi dia. Nos ta ei mañan atrobe ku un otro tópiko interesante i un otro programa sumamente divertido pa nos por kompartí ku bo aki na Dutch Caribbean TV. Kòrda semper, e tempu ku mi tin ta pa awe. Te mañan ku poder di Dios.